Kanta ba yun? Grabe, harap-harapan mo na sinabi. Harap-harapan mo na sinabihan ko ba? Aku satay. Aku kuya patay. Yung kaya. Daddy lang yan sa akin last time eh. Breastfeeding ko yan eh. Ngayon kinder na. I love you. Red horse and grapes and sisig. Pulutan sisig. Tapos may nagkanin. Sarap eh.